Hamu ma jolo hata ni Debata, taringot tu ruhut ni pangkolan sawit on, ninna presiden. Dung ditompa Debata jolma i, didok ma, ndang denggan sasada baoa i punjung. Hubahen ma di ibana sada boruboru pangurupi di ibana bahen angkupna. Angkup ni i didok Tuhan Jesus, taluhna paulakhon na niolina ia so ari na marmaenan na palangkuphonsa. Pangalangkup do na mambuat na sian i. Antong na pinadomu ni Debata ndang jadi sirangon ni jolma. Songon on do didok Debata tu baoa i, hamu angka baoa, haholongi hamu ma pardihutamuna be songon Kristus na mangkaholongi huria i, jala na mangalehon dirina humongkopsa. Unang muruk hamu dompak nasida, ingkon marroha hamu mandongani nasida. Sangap bahen hamu nasida songon dongan panean di hangoluan na so rasuna. Dung i songon on do didok hata ni Debata tu angka boruboru. Dioloi angka parompuan ma baoana be songon pangoloina di Tuhan i. Ai baoa i do ubi pardihutana songon Kristus ubi huria i. Ingkon tortor, formal, toman, mardongan halak bohot dohot hamenaon ni tondi parange ni boruboru i. I ma na arga di jolo ni Debata dohot di jolo ni jolma. Antong songon angka na mamparangehon hata ni Debata ma hamu, sumolukhon marlas ni roha dohot habasahon dohot haserepon ni roha ma hamu. Masipauneunean ma hamu dohot masiasian. Saluhut riping ni roha, muruk, rimas, panonggahion dohot panginsahion, dao be sian hamu. Alai di ginjang ni saluhutna i masihaholongan ma hamu, ai do rahutrahut ni na so denggan. Dung i dame na sian Debata, i ma mangarajai di bagasan rohamuna. Jala saluhut na binahenmuna marhitehite hata manang pambahenan, tongtong ma i marhitehite goar ni Tuhan Jesus, asa Ibana mangarajai rohamuna dohot ulaonmuna. Antong, nunga dibege hamu hata ni Debata taringot tu ruhut ni pardongan saripeon i. Na manungkun ma ahu nuaeng jumolo di ho pangoli Maspar Manarsar Silalahi. Olo do ho mangkajongjongkon di jolo ni Debata na umboto saluhut, dohot di jolo ni angka dongan na pungu dison. Na dipangido roham do si Roselina boru Siagian na nirudutmon gabe donganmu saripe? Olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham, dohot mangulahon sian nasa gogom, huhut marparangehon parange na badia rap dohot ibana. Na olo do ho manganjuanju dohot hagabeonna, tung sulang humurang parangena. Jala na so tupa paulakkononmu manang tadingkononmu ibana, paima disirang hamatean hamu sogot, molo naung sada roham mangoloi saluhutna i, dok ma alusmu. Na manungkun ma ahu nuaeng di ho inang Roselina boru Siagian na niririk ni si Maspar Manarsar Silalahi on, bahen rohamna saripe. Na olo do ho mangkajongjongkon di jolo ni Debata na umboto saluhut, dohot di jolo ni dongan na pungu dison. Na dipangido roham do si Maspar Manarsar Silalahi on gabe sibotomu? Olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham dohot marpangalahon na ture, maradophon ibana dohot marparangehon parange na badia paboa halak Kristen do, jala na so tupa ma hilolok manang tadingkononmu ibana paima disirang hamatean hamu sogot, molo naung sada roham mangoloi saluhutna i, dok ma alusmu. Antong hamu naung marsioloan, masiadopan ma hamu, jala marsirehot tangan sian ma hamu paulakon ni badanmuna. Naposo ni Debata do ahu na mamboan hatana tu hamu. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia do ahu mandok. Na pinadomu ni Debata ndang jadi sirangon ni jolma. Amin. Na salah ma pasupasu pardongan saripeon. Jalo ma pasupasu pardongan saripeon. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma hamu. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu hamu jala asi ma rohana mida hamu. Didompakhon Tuhan Debata ma bohina tu hamu. Jala dipasolhot ma damena tu tondimuna be. Amen. Gereja Kristen Batak Protestan nomor 2/01.3/Distrik 7, Resort 13, garing 2 Melawi 2023. Goar Manarsak Silalahi, hombar di KTP nasida, tubu 12 Maret 1996, dohot Roselina boru Siagian, lahir 21 Maret 1996. Di Gereja Kristen Batak Protestan HKBP Ebenezer, Resort Ebenezer, akan sah menjadi suami istri. Sai Debata ma mangaramoti hamu. Raja inanta soripada, raja na liat na lolo di raja ni hulahula nami. Hata ni na matua na mandok asa tangan botohon ujungna marjarijari, jongjong ma hami dohot suhut paranak marga Silalahi. Sada ni pomparan ni ompu nami raja i, Raja Silahisabungan boru bere toru ibebere. Jumolo hami marsantabi. Santabi godang ma di amanta raja inanta soripada na liat na lolo. Molo tung adong di angka na hurang na lobi di panghataion di pamereng di pangalaman nami, amanta raja inanta soripada, raja na panuturi dohot raja pangajari. Alani amang pande musik nami na malo, ulaon nami ma ulaon nami, ulaon las ni roha bona unjuk di ombas partingkian on. Aduaduhon damang ma tu ompunta Mulajadi. Mauliate ma pande musik nami. Asa marsomba hami tu Amanta Debata marsantabi tu na raja na liat na lolo. Aduaduhon damang ma tu amanta raja inanta soripada na liat na lolo. Mauliate pande musik nami, asa horas mulai sian na mamungka, horas sahat tu na manimpuli tu botarina. Aduaduhon damang ma tu habonaran ni huta. Mauliate pande musik nami, hata ni na matua na mandok Sianjur mula-mula, Sianjur mula tompa, mula ni jolma tubu, mula ni jolma marhosa, i ma na mandok pangkatau Toba. Baen damang ma di hami gondang mula-mula, padomu damang ma tu gondang somba. Mauliate ma di ho pande musik nami, nunga dibaen ho di hami gondang mula-mula, laos dipadomu ho tu gondang somba. Anggiat dapot songon nidok ni na matua, balintang pagabe na tumondalhon sitadoan. Ari nami na marhahamaranggi gabe, pinompar ni ompu nami Raja Silahisabungan dohot boru bere ibebere, tangkas ma hami antong tongtong marsipaolooloan. Alani amang pande musik nami, asa mangaliat gabe mangaliat horas hami. Di pogu ni alaman pangantaran ni anak pangantaran ni boru. Baen damang liat gabe liat horas, tolu hali hita mangaliat, raja ni boru, tomu-tomu hamu raja ni hula-hulamuna. Ho ma mangijolo. Bisa mula tarik, bisa tarik, bisa, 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 bisa. Ya, maju. ari galam mardalani. Tabereng tingki. Molo masalah na marsiolom-olomon dohot bona suhut, naung sahat ma i. Ate. Alai tarsongon on ma i do roha. Las do rohanta. Apala di ombas partingkian on tamba bilang-bilang di hita. Tarlumobi pe di dainang sian tonga ni bagasta. Apala di ombas on nga singkop ianakhonna i ma siampudan. Marhasohotan mangalap boru ni raja i. Didok roha, dos ma roha, langsung ma hita mangolop-olopi tu pengantin baru ate. Dos ma roha. Jadi, maksudhu disi, intor ida dak be hubereng purona. Dos ma roha. Alai di hamu pengantin tarlumobi ma di dison ate, keluarga besar Ompu Berliana. Hata ni natua-tua i do. Ai ingkon ulaon. Setiap hari ate, setiap hari ingkon pahonan do. Ala jolma na mangolu marhandang tano, jolma na mate marhandang, jolma na mangolu marhandang adat ate, jolma na mate marhandang tano. Ala mangolu hita, adat do taulahon torus. Bintang na rumiris tu ompung na sumorop, pansarian lamu martibis logo muse ari, sisarihonon lamu torop ate, molo tung songon dia pe las rohamu ate. Titik na tinopa godang-godang pangarahutna, molo tung so salia na ate pe na tupa ni angka na marhahamaranggi. Pasahat tu Amanta Debata godang di hamu angka pinasuna. Molo boru annon pe parpudi ate. Alani amang pande musik. Asa rojo hami mangalehon silas ni rohanami. I ma tu pengantin baru. Inna buka ho dompet, amang ho do parjolo. Anggo ma tatang boi be, tang tolap be, sileanon nama i. Baen musik na opat tusi. Las rohanami ala nunga sahat na sinta di rohamuna. Sian hami angka laemuna, ibotomuna, boru, bere, dison do hami sude mangkalashon ulaonta di bagasan sadari on. Anggiat ma tu joloan ni ari on, tarlumobi tu nantulang nami, nang tu hipasna. Nunga saur matua tutu nantulang. On ma sian pudanmi tutu, nunga sahat be di bagasan partingkian on. Alani las ni rohanami, naeng ma asa hupasahat hami jo songon durung-durungna ari Minggu. Ba tung hape tung songon dia ma na hupasahat hami, las ma rohamu ate. Amang parmusik nami. Memang kan. Asa hutorop hami laenami dohot tulangnami, baen ma jo na hombar tusi. Na jura-jura. Hei, Na hudokkon hami tongkinan i. Suara na pinasahatmuna tu hami raja ni hulahulamuna. Manjangkon ma di angka partondion, las ma rohamuna. Hata ni na matua na mandok, tiang ni sumur ganjang ni bondar. Pamintaan tu Amanta Debata, ganjang umurmuna saluhut, huta muse torop pinompar. Hata ni na matua na mandok, paguruan tu boan ni Raja Naibaho, tarutung tu boan ni Raja Panggabean. Horas ma hami na manjalo, somba nari di hamu raja ni boru, bere ni bere. Alani, di hamu pande musik nami, amang simpul na tortor nami. Di tau mal tio minatu panuhaton, baen ma sitio-tio, padomu ma tu hasahatan. Sada, dua, tolu, horas, horas, horas. Horas, hami. Alani, di hamu parmusik nami, alu-alu nami ma jo tu Amanta Debata. Mauliate ma, alu-alu nami tu Amanta Debata, alu-alu ma jo tu Amanta Raja dohot Inanta Soripada. Mauliate ma di hamu raja ni parmusik nami. Antong laho masuk ma hami raja ni parmusik nami. Baen damang ma jo gondang mula-mula, laos padomu ma tu gondang liat, asa liat panggabean, liat panuturan, jala asi ma hami pasahathon horas ni tondi. nami na hupasahat hami raja nami mambahen hita ris ma mora. Titip ma na tinopa golang-golang parautna, molo tung songon i pe somba nami. Jari-jari sampulu pasampulu sada simanjujung pasahathon Amanta Debata. Godang ma di raja i. Pamoruon nami, hela nami dohot boru nami. Baen damang jo musik na opat tusi. Maju ma raja ni boru nami, boru nami. Udah, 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 jangan maju kali. Sejajar mama, sejajar om. Maju, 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 maju. Horas. I do na manjalang suhut do sonari on, donganmu. Olo, so sadia pe tuhor ni nami na lomo ni gula dohot cabe. Pos ma rohana tu Tuhanta ma na mamasumasu. Emma tutu. Nuaeng aha ma uluan nami, raja ni pamoruon nami? Mauliate ma raja nami, raja bolon, di hamuna hulahula nami raja i, Raja Siagian dohot rombongan, hujangkon hami ma na uli na denggan na pinasahat ni raja i, hata ni matua na mandok: Parboru ni Sitapongan manjampali tonga ni robean, horas ma hami na manjalo. Raja. Sidoli Pardina, Sidoli Pardina. Sidoli Pardina. mangalului ho. Jadi marhite sian on hupasahat hami ma ulos pansamot. Anggiat ma mansamot angka na uli, mansamot angka na denggan. Asa ganjang barita gabe, ganjang barita horas. Begeon nami annon dohot begeon ni keluarga. Di bagasan tingki on pe, namboru, diboto ho na burju, asa tor adong ma togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Pengpeng saur matua ma ho. Sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Molo uli ma di dolok di Sabohan. Pos do ratu tu dia do ma angka anakkon annon. Jadi i ma muda muda angka anakkon. Emma tutu. Sahat solu, tinodo tu bontean. Pasahat hami annon ulos pansamot on. Baik kejo. Musik. Jadi, sesama teman-teman. Oke, udah. Jadi, talanjut ma. Dison hami hera dohot Musik. Musik. Raja i tulang nami Siallagan. Wah, songon dia, memang hata, memang hatangku, ai hera na didok ni sude, wah, didok. Baik, nah, dok, dok, dok. Jadi songon on ma. Namboru nami, sai sehat-sehat ma namboru. Asa adong angka na dipatolhas tu angka ianakhonmuna sude. Ba songon na didok natuatua ma tu hamu namboru. Andor. Andor. Hadungka. Hadungka ma inna togutogu ni lombu. Andor hatiti ma inna togutogu ni horbo. Nangnang ma namboru saur matua. Sahat ma ho na marnini. Sahat ma ho. Emma tutu. Songon i di hamu lae nami dohot iboto nami ate. Ba sadari on na dijangkon hamu i ma pamasumasuonmu, parhot ni ripemu. Ba hamu padua ma mamboan tu dia jalur ni keluargamu na toho i. Holan i do sidohonon nami tu hamu. Ba asa didok ni natuatua inna, bintang ma inna na rumiris tu ombun na sumorop. Anak pe di hamu riris, boru pe tung torop. Emma tutu. Tung songon on pe parro nami sian tulang marga Siallagan, las ma rohamu namboru da. Gabe. Jadi on pe pinta ma gondangta asa tapasahat ulos. Bona tulang jo nami tu. Bona tulang, bona tulang. Sada hata bona tulang. Bona ni ari rumahonmu. Mauliate, Matabuan Siallagan. Hulahula na martinodohon, hulahula naposo, sada hata saluhutna, pinta tulang gondangna. Alai tarsongon on raja nami santabi. Molo dung singkop dibaen hamu, diampehon hamu ulos sitangoranmu mardongan pasupasu. Diri ma hamu jongjong andorang so ditogu hamu martonga ni bagas. Ro hami marsomba tu adopanmu. Sinamot hami tulang. Jadi amang pande nami, baen hamu ulos sitangoranmu ma hami. Baen hamu na hombar tusi. Na isai ma i, na sahat. Jadi 10 pasang misalnya sifat itu. Pasahathon ma Debata, godang ma di raja i angka pinasuna. Sahat ma tu raja i. Mauliate ma, ehe ma na uli, ehe ma na denggan. Molo tung songon on pe ulos sian parpunguan ni hami tulangmu, las ma rohamu. Songon i ma angka Gabe tulang, gabe. Amang pande nami. Naeng paelehon nami ma tulang nami tu baru nami. Ima boru nami dohot bere nami. Baen hamu na hombar tusi. Hita di bagasan dame. Tamuan ma karosi tuson. Tapasan raja ni boru, baen hamu karosi.